rivière de légendes et de récits, elle est d'abord réceptacle à la vie. Pour la faune, tout comme la flore, un somptueux écrin où éclore. Une végétation chatoyante et parfois même luxuriante nous invite à la contemplation de ce trésor de la création. Théâtre somptueux de verdure pour les amoureux de la nature, domaine toujours mouvant et troublant, au gré des variations de son courant. Elle abrite, ou bien met en péril, ceux qui partagent son lit versatile. Sur la berge, ou même dans ses flots, la diablesse change souvent le tableau. Les animaux font alors le gros dos, se pliant aux colères de ses eaux, avant que de tenter de survivre lorsqu'elle disparaît de nos rives. Les arbres doivent apprendre à nager puis à supporter son austérité, en résistant à ses coups de boutoir avant que de se priver de boire. Les poissons n'ont pas la vie facile, dans un chenal souvent intranquille. Puis ils se font prendre au piège d'un étiage aux mille sortilèges. Les oiseaux ont retenu la leçon, ne la prenant pas toujours pour maison. Ils décident de changer de secteur, eux qui sont grands voyageurs migrateurs. D'autres habitants, beaucoup plus petits, s'adaptent tant bien que mal à ces folies, reconnaissant que pour ces riverains, ce n'est pas simple d'être ligérien. De ce spectacle à nul autre pareil, sachons jouir de toutes ces merveilles, conscients de la responsabilité qui nous incombe de le préserver.